Nyɛmimɛ, blɔ nya ba ekohu kaa munɛ nɛ ɔ wa kɛ wa nyɛmi kake nɛ e sɛni. Kaa bɔ nɛ wa peeɔ lɛ daa, a tsɛɛ mi nyɛmi nyumu Ransford Kwabena Adjatey kɛ odehe bi ɔ nɛ piɛ Gift Joy e ha mi. Ni nɛmɛ nɛ a bɔɔ a he mɔde ngɛ wa Ga kɛ Dangme kpokpaa nɔ, mɛ nɛ be kɛ be mi wa kɛ mɛ sɛɛ ní, wa kɛ mɛ hii si, hlaa ní a nya, waa le mi nɛ waa le mɛ kɛ mi tso, kɛ ní nɛ a ngɛ tsue nɛ ma ha nɛ Ga kɛ Dangme ɔ ma wa, ma plɔke. A tsɛɛ mi nyɛmi nyumu Ransford Kwabena Adjatey. I kpɔ pɛ otsi fɛɛ video ekpa ma ko si, o ma na eko ma hyɛ. Ekpa nɛ ba piɛ hiɛ ɔ, i kpɔ pɛ mo ya Truth kɛ Thread, TikTok, nɛ o subscribe. Otsi fɛɛ video ekpa nɛ o hi ní sɛɛmi ɔ follow saminya. I kpɔ pɛ o na nɛ o le kaa Facebook kɛ YouTube ɔ hu ngɛ ya fo wa wɛɛ lejɛ, otsi fɛɛ lejɛ ɔ hu o ma na eko ma hyɛ. Wa ma puae nɛ wa ba nɛ kɛ wa ba a, wa ma je si. Wa ma piɔ. Hello, lovely people. It's your girl Abena Loga representing Washington DK. It's all about Gift Joy TV. Keep it locked, clap, clap. I tell you again. Nimeli kɛ wɔ nɛ e kɛ o maa hi si ɔ lɛ nɛ e tsɔɔ mo e hiɔ ní. Munɔ nɔ nɛ mu o tsɔ ngɛ nikɔtɔma a hɛ mi ɔ, eko nɛ ko la. I kpɔ pɛ a tsɛɛ mi nyɛmi nyumu Ransford Kwabena Adjatey, kɛ a tsɛɛ mo kɛɛ? Okay, i kpɔ pɛ a tsɛɛ mi ke Prophet Seth Michael Senaya. Bi ɔmɛ kaka kɛ nyɛmi o ha mi nɔ, e wie o, alo? E wie lɛ ya nɛ. E wie. E fiɔ mi ja. Okay. All right. Lɔ, i kpɔ pɛ, tsa pi nɔ ko gu kɛkɛ ní kɛ kpe ngɛ sɛ ɔ nɔ munɛ nɔ, e ya peeɔ osɔfo kpanaa yo lɛ munɛ nɔ i kɛ gbalɔ kpanaa nɛ e kpe. Mɛmɛ ji o fɔli? Okay, ye fɔli ɔ, a tsɛɛ ye papa ke Samuel Senaya. Nɛ ye mami a tsɛɛ ke Letitia Asi Baku. Okay. Je fam a hi? Okay. Ye papa lɛ, e hi sɔngɔ nya. Yi nɛ a nya ko no yi se ba hi sɔngɔ nya. Nɛ ye mami e hi nɛkɛ amlakpo. Okay, lɔ, lejɛ ɔ a fɔ mo ngɛ? Dabi, a fɔ mi ngɛ, ami tsɛ lɛ a ba fɔ mi ngɛ sɔngɔ nya he ko Adjumani Kɔpe. Okay. Lejɛ ɔ a fɔ mo ngɛ? Lejɛ ɔ ji he nɛ a fɔ mi ngɛ. O mami kɛ o papa a peeɔ Dangme li lo? 50-50. Je fa kɛ je fa? Ye papa e peeɔ Anyako. Anyako. Okay. E ngɛ Akatsi abɔ side. Ohuɛ ma? Ohuɛ nɛ ye mami nɛ e peeɔ nɛkɛ Ashanti fa kɛ Adan fa, se pi a ba ngɛ Adan wa wɛ, yeah. Lɔ o ma na kaa lɛ ɔ, Ohuɛ bɔɔ, Ohiɛ bɔɔ, Dangme bɔɔ, nɛ e hii si ɔ nɛ, tsɔ na nɔ. A li bua? Ja, ja nɔ. Lɔ, i kpɔ pɛ, wa nyɛmi ɔ, e peeɔ wa nyɛmi ke Prophet Seth Senaya, je fa wo hi paa, o jokuɛ ha si, je fa wo hi? Okay, imi tsɛ ɔ, i hi we he kake. Kɔ i ya school ngɛ Adjumani Kɔpe. Adjumani Kɔpe, mi school ya, primary school ya de nɔ? Yeah, i ya basic school, primary basic school. Nɔ je Adjumani Kɔpe ɔ, je fa o kpale, o ko hi Accra bɔɔ, kɛ je fa? Accra bɔɔ, nɛ i hi Mako, i hi Togo hu bɔɔ. Togo lɛ, nɛ o kpale pee Ohuɛ fa nɔ lɛ, Togo lɛ o ma hi bɔɔ? I hi lejɛ ɔ, ya pee hala hala, ya pee ní komɛ lejɛ ɔ blɔ, yeah, lɔ. Ya nɛ lejɛ ɔ ngɔ yi bɔɔ, ní je lejɛ ɔ, mi ya hi klo, area blɔ, a tsɛɛ ko Agɔmɛda. Okay, Agɔmɛda. Yeah, i hi lejɛ ɔ hu bɔɔ. Munɛ nɔ ma kai nyɛ kaa wa kɛ Prophet Seth Senaya nɛ e kpe ɔ nɛ, right in the Greater Accra Region. Wa ngɛ Sege Mam, ma ɔ nɛ e jɔ saminya. Nyɛmimɛ nɛ munɛ nɔ a ngɛ a mɔde bɔ nɛ a wa wɔ ngɛ Branto mi ɔ nɔ, i kpɔ pɛ Massive Dynamics Recording Studio nɛ CEO ma ɔ nɛ e jɔ saminya, e tsɛ Sedem, ma ɔ nɛ e piɛ ɔ he. Ja nɔ se Gift Joy TV kɛ radio team ɔ kulaa, ma ɔ nɛ e piɛ nyɛ he saminya. Ja nɔ se wa kɛ sinama gbo hu ma ha Top 10 Collections, Top 10 Collections. I kpɔ pɛ, benɛ nyɛ wa hɛ mi nɔ wa ma ye a he odase kɛ tsɔɔ, ma ɔ nɛ e jɔ saminya. Prophet Seth, after Agɔmɛ nya kɛ ní kulaa, piɔ jo ngɛ? Oh, piɔ ní ngɔ de nɔ lɛ, ye station ɔ. Sometimes ɔ, i hiɔ, i ngɛ, o ma na mi ngɛ Kasseh ngɛ ye branch ɔ. Adaa Junction. Sometimes o ma na mi ngɛ Dɔwenya. Sometimes o ma na mi ngɛ Ga. Lɔ piɔ o be hi he pɔtɛɛ. Kake, hɛɛ. Lɔ, benɛ ní tsumi ɔ ya hɛ kɔlɔ nɛ. Be ngɛ nɛ o ba be mi na ngɛ nɔ kulaa se i hɔ si ngɛ mountains nɛ i bɛ we mi lolo. O jamɔ. Hɛɛ, lɔ, e ha nɛ i be nyɛ ma tsɔɔ mo he ní ngɛ specific, he ní ngɛ tututu. Okay. Se ye si kpa mi ɔ, ya ní hi he kake. Kɛ o ministry ɔ plɛ kɛ je si kɛ mo de wɔ? Oh, i serve. Benɛ ministry ɔ je si first ɔ, Imi nitsɛ ɔ, it's like nɛ i ma Gbevu bɔbɔɔbɔ ngɛ wa hɛngmɛ mi. Ke o de Gbevu ɔ, nɔ ko nɛ kpaa ko Dangme kase ɔ, mɛni ɔ la ma de? Ko kaa wa hɛngmɛ mi juɛ bɔbɔɔbɔ. That's right. Purely. Tso na nya. Okay. Lɔ ɔ, bass eko ɔ, I'm instrumentalist, i fia. Mi instrument ɔ? I fia lead. Lɔ ɔ lead ɔ fia mi mi ɔ, fia shabo shabo. O, kpakpa. Nɔ komɛ kaa Minister Isaac Sɛdɛ Mix, i kɛ mɛ wa bɔ. Kɛ mɛ kpeɔ ngɛ shabo nsi. Ya program wɔ wa team ɔ ko e kɔlɔ nɛ. Nɔ. Kɛ gu kɔlɔ mi ɔ, a ha ní li ɔ mi tso kaa Mawu nɔmlɔ ji mi, se i kɛ fuɛ nɔ. Lɔ ní ngɛ ya lo ɔ, e su eko ɔ, a mi tsi ya na kaa nɔ ya nu mi. Lɔ i serve almost 6 to 7 years. I serve nɔ ko nɛ a tsɛɛ lɛ Felix Kuma. That time ɔ, e kɛ Lawrence Tetteh lɛ ngɛ nyɛ. Current Lawrence Tetteh ngɛ Ga nɛ? Yes. Okay. I serve nimli kɔlɔ. Ja time ɔ, a ngɛ Accra, i serve mɛ. Ba su eko ɔ, i ba je kɛ o college ya. Oh, okay. No, ní ya. Bible College. Bible College, Africa Bible College. Ngɛ je? Ya ngɛ Accra. Okay. Lɔ nɛ i gbe nya ngɛ lejɛ ɔ, e ba mi kaa ma ba pee ordination. A ha ní le mi tso kaa prophet ji mi. Lɛ ní nɛ hu ɔ, ye ngmɛ yɔ nɔ. Okay. A mi tsi le kaa ye ngmɛ yɔ nɔ. Lɔ ye position, ye rank ɔ ji prophet. Lɔ after that ɔ, i continue college ɔ kɛ ya la mi. Nɛ i ngɛ apostle nɔ nɔ side hu, rank hu. Okay. Lɔ upgrade, ka tsɛ kɛ je college ɔ kɛ ya hɛ mi. Okay, no ya apostleship, tso na. Piɔ ní kɛ i si nɔ lɛ, i ya piɔ one of the director kɛ ha schools ɔ ko. Okay. Bible schools ɔ. Bible schools ɔ ko. Ngɛ Ga. I kpɔ pɛɛ lɔ, he nɛ i na ranks ɔmɛ ngɛ i nɔ nɛ. Okay. Lɔ piɔ, apostle title ɔ, o na lo kpaakpa ma wo ta de? O, i na momo se, just i ordain mo se di i kɛ tsu we ní. Ah, okay. O be mi na ní i hiɛ ja eko ya program ko tough ní fi o kaa eko. Okay. A tsɛ mi nyɛmi nyɔmɔ Ransford Kwabena Adjatey, Kankɛti Massive Dynamics Recording Studio ngɛ Masege kɛ Top 10 Collections, Give Joy TV, Give Joy Radio, Kankɛti nimli etɛ nɔ. I kpɔ pɛ interview ɔ, e nɔ ba munɛ nɔ, ma po ye ma ba nɛ ki ba e ma wo tso. Benɛ ji fɛɛ ɔ, munɛ nɔ ní tsumi ɔ, e ma ba nɛ wa kɛ ma ya e nyagbe. Ma kai mo kaa, kaa benɛ wa peeɔ lɛ ɔ, ke ní tsumi ɔ ya nyagbe ɔ, wa ngɛ nɔ nɛ wa tsɛɛ kusumi kpɛɛ lɔ hu e ma ba nɔ saminya. Mɛni ngɛ o kpɛɛ ɔ mi, kɛ ma de ke ní fu. Mo o nɔ kɔtɔma a, mɛni rank lɛ ngɛ piɔ? Oh, Apostle Felix Kuma, piɔ now is bishop. Piɔ o branches enyɛmɛ? O piɔ nɔ lɛ, ma ma de ke i ngɛ branches, i ngɛ ko ngɛ Adan Junction, Adjumani Copy, Dɔwenya. Lɔ i ngɛ ko Ble ngɛ, e ko lɔ ma tsɛ ke i ngɛ i ya nɔ fɔ mi. Prophet Seth ngɛ yo? I kpɔ pɛ i ngɛ. Kake enyɛmɛ? O i ngɛ yo kake, i marry. Bi enyɛmɛ? Bi ɔ lɛ, i ngɛ bi etɛ. Etɛ. Suɔtsɛmɛ enyɛmɛ? Suɔtsɛ, i ngɛ suɔtsɛ kake. Alright, lɔ, ja pɛ ma i ma biɛ, tso na nɔ. Dangme lɛ, ja pɛ wa ya lɛ. Ɛhɛn, tso na nɔ. Ni kɛ yi enyɔ. I kpɔ pɛ, i ngɛ yo enyɔ, apawatsɛmɛ enyɔ. Apawatsɛmɛ enyɔ, mo le jɔ saminya. Mo la tro apawa nɛ. Loko ji wa ma ya lala mi ɔ, kɔ plɛ kɛ bla lala mi kɛ ní tsumi nɔ kra. O branches babauu. Oh, nɛ ní tsumi ɔ kake ɔ kɔ lala mi ɔ is part of the work. I ngɛ Mawu ní, kla Mawu ní tsumi. Okay. Nɔ kake gospel musicians ɔ, we are part of this work, the ministry lɔ. E ha nɛ i bɔ ye mɔde kaa ma manage mɛ, ma bla. Lɔ ke ligbi nɛ e mi ya gba hu ɔ, e mi gba we ha mi lɛ. Ke a tsɛ mi ngɛ nɛ li ya e tsuɔ, nɛ ní ngɛ tsue nɔ, ministry work ɔ nɔuu ngɛ lejɛ ɔ i bla kla, 'cause munyu nɛ jeɔ wa nya mi ɔ ha nɛ a kɛ leɔ nɔ́ nɛ nɔmlɔ ji ɔ. Okay. Alright. Mɛni be tutuutu o nu he kaa lalami mumu ɔ ngɛ o mi? Oh, mo nɔ lɛ i le mi tso kaa i ngɛ ye mi long time benɛ i je, i ngɛ nɔ Chapi ministry ɔ po hu benɛ i ngɛ lead fia tɔ. I suɔ la, hɛɛ, i suɔ la. Mɛnɔ tsɔɔ lead fiami? O, lead fiami lɛ, ye master mo, lead a hiɛ. Se nɔ nɛ nu lead wo e nɔ, Bra Gideon. Gideon mɛni nɔ? Gideon Duɔsi. Je ngɛ? Fio e ngɛ Tema, Tema. Okay. O le Level? Oh, yeah, i le Level. O le Level? I le. O kɛ lɛ mɛni ma de ke e tamɔ? Kikɔ lɛ ɔ. Tsapi, piɔ nɛ i ngbe ní tsumi ɔ he ɔ, he nɛ Level su kɛ ya, ke kpale ya gu lejɛ ɔ, lɛ ji kpale ya tsɛ nɛ ba ha mi apɔ. That's right, that's right, that's right. All right. Se ko wa kɛ lead ɔ hu wo de mo hu fia? O, i fia. Okay. Se piɔ lɔ ji kaa nɔ mɛ hiɛ pem lɔ, i ngbe he bɔ. Okay. Apart from lead ɔ, mi instrument o fia? Oh, apart from lead ɔ, i nyɔ ní fia drum. Okay. All right. Gospel music. I le he kaa lɔ nɔ o piɔ ɔ nɛ. Lɔ wa hyɛ. How many albums o ngɛ piɔ? O piɔ, i ngɛ two albums, three ma. Nɛ o ngɛ hoo ngɛ studio? E be mo lo e kpa kwɛ ma? E be mo, se de wa ngɛ blɔ nya to nɛ e be kɛ nɛ ma ba. Okay, lɔ o first album, o piɔ lɛ volume, volume lo album, album? Piɔ, piɔ volume, i bua lɛ six kɛkɛ ji ekpo, six ji ekpo. Okay, lɔ first one ɔ, mɛni ji album title? Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Second one? Second one ɔ, i wo e biɛ ke Nɔ nɛ e hi. Nɔ nɛ hi. Nɔ nɛ e hi. Okay. I he kaa ní nɛ ma nɔ lɛ kpa ko ma ha biɛ. Alibua. Okay, lɔ first kɛ second album ɔmɛ kulaa. I ngɛ la nɔ ha mi oti kake, title kake ngɛ first album mi, kɛ title kake ngɛ second album mi. Ya la le de ɔ ke Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Oh, okay. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ, yeah. Okay. Lɔ i ma te la mi te nɛ jɔ bua pa. Oh, kɔlɔ, e jɔ ye bua, Mɛnɔ ma nyɛ wɔ, e jɔ ye bua wawɛɛ nitsɛ. Nɛ ji la kɔlɔ tututu ɔ, e ji ye tsui nɔ la ko. Okay. O ma pee enyɔ ha mi o. O ma la enyɔ correct one ha mi. Okay, i be problem. Okay. Lɔ nyɛmimɛ, Mawu nɛ e jɔɔ saminya, Prophet Seth Sanya, munɔ nɛ wa kɛ kpe ɔ nɛ. A tsɛ mi Nyɛminyumu Ransford Kwabena Adjatey. Kaa bɔ nɛ o ngɛ wɔ hyɛe ɔ, i kpɔ pɛ. I ngɛ dee ke otsi fɛɛ video ekpa ma ko si o ma na eko ma hyɛ. I kpɔ pɛ, kɔyɔmi tsakelo kake pɛ ní piɛ ngɛ Ga kɛ Dangme kpokpa nɔ. Kɛ odehe bi ɔ nɛ piɛ Give Joy kɛ ha mi. Ma pue ma ba nɛ ke i ba. I kpɔ pɛ Prophet kɛ wɔ ma sa e la mi. Alright, lɔ Mawu nɛ e jɔɔ saminya, wa kpale wa ba ekohu. Kaa bɔ nɛ i ngɛ o kae ɔ, wa kɛ Prophet Sanya nɛ e ngɛ ní sɛɛ ɔ nɛ. I kpɔ pɛ o sɔlemi ɔ, mi ji sɔlemi ɔ bi? Gennesareth International Ministry. Se piɔ lɛ he nɛ wa suɔ, Prophet ya ha wɔ e la amɛ enyɔ. E ya la e la amɛ enyɔ nɛ wa hyɛ bɔ nɛ mɛ hu a mi tamɔ ha. Lɔ ke la kekleekle ɔ, oti ɔ, te nɛ o ma pee ha wɔ. Okay. I pee ɔ kaa Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Nɛ Tsaatsɛ Mawu ngɛ nɔ ko bi wɔ nyɛ ye. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ. Nɛ Tsaatsɛ Mawu ngɛ nɔ ko bi wɔ nyɛ ye. Alright. E pee ɔ kaa enɔ po hu ye bua jɔ he. Mɛnɔ ma nyɛ wɔ nɛ Tsaatsɛ Mawu ngɛ nɔ, nɔ ko bi wɔ nyɛ. I think it's a nice tune, tsɔ nɔ, e ji tune. Mɛnɔ engineer la nɔ? Yeah, la nɔ lɛ, e pee ɔ kaa Foxy lejɛ ɔ. Foxy Ga, ai Tema. Lɛ nɛ e engineer. La nɔ lɛ e pee la nɔ. Okay. Lɔ wa ma wo second one ɔ, nɛ i ke o pee ha mi ɔ. Aha, lɔ hu mɛni ji oti ɔ? Okay, lɔ ji Nɔ nɛ hi. O nyɛmi ɔ nɔ ya gbe, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Ju nɔ ngɛ jue, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Si eko ɔ nɔ ngɛ ye, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Ao, a nyɛmi le, mo yɔ he saminya. O nyɛmi ɔ nɔ ya gbe, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Kɔkɔ sa nɔ ngɛ ye, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Si eko ɔ nɔ ngɛ ye, o tsɛ lɛ nɔ nɛ hi lo. Ao, a nyɛmi le, mo yɔ he saminya. Second one ɔ, mɛnɔ pee la, Nɔ nɛ hi nɔ, mɛnɔ pee? Enɔ Sɛdɛ Mix Studio la e pee. Sege. E kpɔ pɛ. Lɛ nɛ pee. Yeah. All right. Big ups, Sɛdɛm. Big ups yourself inside Sege. Mawu nɛ jɔɔ saminya. Wa sɛni, tso le be nɛ wa piɔ lɛ. All right. Lɔ, so far, ke i je nɔ́ nɛ e ngɛ studio nɔ ɛ pee nɔ, o launch we lolo. Lɔ wa kɛ lɔ be he ta. How many tracks o ngɛ? 14 tracks. Yeah. Okay. Nɛ e ngɛ system ɔ nɛ a fia. Yeah. Okay. Kɛ o plɛ kɛ ngɛ la a se tsɛɛ kɛ? Aloo nɔ pee ɔ, o kɛ o tsɛ la a se, o promo we, o kɛ tsi promoters nɛ a promote la ɔ, kɛ o plɛ ngɛ pee kɛ? Yeah, e ngɛ promoters ɔ komɛ lɛ a dɛ nɛ a ngɛ promote. Se mɛnɔ kɛ mɛnɔ? E ko ngɛ Kiki Be Nyang ɔ, e ko ngɛ Adan Radio, ngɛ Sɔngɔtsɛ, e ngɛ Healthy Vondi e dɛ hulɔ. E ko ngɛ Minister Seth Agbofu, one of the journalists ɔ ko e dɛ nɛ lɛ hu e ngɛ promo. Doctor I. Lɔ promotion ɔ tututu lɛ ɔ, kpakpami tsi ngɛ blɔ nya to nɛ ma promote la amɛ saminya. Mɛni o ye gbeye wawɛɛ? Oh, gbeye lɛ, tsaatsɛmɛ ɔ pɛ ji nɔ nɛ yeɔ gbeye. Album kɛ single release mi ɔ, te nɛ o bua jɔe? Okay. Jinɛ first ɔ, album release mi ɔ, ye bua jɔ kɔlɔ he. Se piɔ ɔ, i ba ngɛ hyɛe kaa single bo hu ɔ, e hi pe album. O hyɛ kɛ peeɔ la? Okay, jinɛ nɔ nɛ ji e mentor nɛ i ngɛ chase ji Sonny Bedu, lɛ i suɔ e nɔ nɛ ɔ. E style of singing. Sonny Ba. Yeah, after lɛ ɔ, lɛ e piɔ kaa guy ko a tsɛɛ lɛ Francis Amu, ke ngɛ lae ɔ, e na passion ngɛ la mi. E la we gu kɛkɛ. Se la ɔ ma na kaa e la la kɛ e nɔ fɛɛ nɔ ko, tsɔ kaa e kpa e ye mi ke ngɛ nɔ pee. Prophet Senaya, nɔ ko ye o tsui hyɛ? O ye tsui ɔ lɛ, nihi yeɔ fuu se. Nɛ blɔfo nɔ ma tsɛɛ broken heart nɛ, o na eko hyɛ? I na babauu se nɛ ní tsumi ɔ mi lɔ ngɛ ɔ, kaa a ye ja. Eko kekleekle nɔ́ ɔmɛ nɛ ba lɛ ma ye mo. Se kɛ gu kɔlɔ ma mi ɔ lɛ, o da si kpɛ. O weku, o yo, kɛ a ngɛ o la peemi ɔ, aloo kɛ osɔfo, kɛ a ngɛ o la peemi ɔ na kɛ? Oh, a enjoy ɔ ye la pee. Be nɛ i ngɛ ha be ko nɛ be ɔ, kɛ be nɛ i ngɛ pee ɔ, a na tsake mi babauu ngɛ mi. O record ngɛ Foxy ngɔ, nɛ o record ngɛ Sedem ngɔ. Apart from ni enyɔ nɛ ɔ, o record ngɛ he ko? Yeah, record ɔ lɛ, i record ngɛ he ko lɛ, se lejɛ ɔ i gbi nya ngɛ lolo. Gbi nya ngɛ lolo. Lɔ, mɛnɔ? Oh, a tsɛɛ Rusty, Rasta lɛ wa. Je ngɛ? E ngɛ Ashaiman. Mɛnɔ e wie nɔ kulaa nɔ? Mɛnɔ e charge o wawɛɛ? O charging lɔ lɛ, after all, ke o ngɛ charging blɔ hyɛ ɔ, he nɛmɛ ní tsɛ nɛ ɔ, i be nyɛ ma de ke da charge lɛ a ní tsumi. Ní tsumi nɛ engineers ngɛ wa kpokpa nɔ ngɛ tsue ɔ, ke o compare ma se aloo Ga kpokpa nɔ a nine nya kɛ wa we bi ɔmɛ a nine nya komɛ ɔ, i kpɔ pɛ. A mɔde bɔ. A mɔde bɔ. O ma nu la komɛ nɛ wa we bi ɔmɛ ya peeɔ ngɛ ma se kaa a kɛ ba nɔ wa fia. Oh, dɛbi, dɛbi. Wɔmɛ ní tsumi nɛ wa tsuɔ pɔ, wa fia la lɔ, wa bu tue saminya. Daa nɔ headset ngɛ wa tue. Ní komɛ ngɛ ma se a charge ɔ ngɔ wa ja se a nine nya nguɛ. Wa seek for correct counsel, tsa bad counsel, good counsel kɛ je other musicians a dɛ. Mawu nɛ e jɔɔ saminya. Nyɛmimɛ, Mawu nɛ e jɔɔ saminya. Mwɔnɛ ɔ i kɛ Prophet Seth Michael Senaya nɛ e ngɛ ní sɛɛ. Wa ngɛ Greater Accra Region ɔ mi. I kpɔ pɛ a tsɛɛ mi nyɛmi nyumu Odehebi Ransford Kwabena Adjatey. Kɛ Give Joy nɛ ta Odehebi ɔ ha mi. Tso na, wa ma piɔ, wa ma tsa nɔ. Piɔ, wa bi Prophet Seth Senaya, o le DAMA, Dangme Musicians Association, o le? I kpɔ pɛ i le. Mɛni ji mo position? Oh, piɔ nɛ ɔ, I'm one of organizer. Kɛ ha kpe ɔ? Kɛ ha kpe ɔ. Okay. Kpe ɔ, nyɛ form lɛ mɛni year? Oh, years nɛ wa form nɔ lɛ almost 3 years kɛ ya, wa form nɔ nɛ, 3 years. Almost 3 years. Yeah. Kɛ ya. Nɛ nyɛ form nɔ kɛ ní ngɛ nɔ ya kɛ? Okay, nɔ fɛɛ nɔ ko ngɛ nɔ ya bɔ nɛ sa. Nyɛ register kpe ɔ? Wa register lɛ momo. Nyɛ launch kpe ɔ? Wa launch lɛ momo. Nyɛ pee election? Election ɔ lɛ wa pee we lolo. Mɛni nyɛ ngɛ mlɛ? Wa wo ní komɛ kɛ ngɛ a bi a nya to bɔbɔbɔ konɛ wa pee election ɔ lɔ. I ngɛ sure kaa e be kɛ nɛ nomination forms ma je kpo kɛ ha election peemi. Okay. I think i kɛ nyɛ executive ɔ kake kpe nɛ e ha mi lemi kaa be nɛ o de nɔ nɔ e be kɛ nyɛ maa pee election ɔ. Lɔ e be kɛ nɔ, ke hulami enyɔ etɛ, ma kpale ma bɔ ngɔ. Nɛ ma kpale ma bi o ke hulami enyɔ etɛ be o, election ɔ nyɛ pee o kɛ. Nɛ tso le o le hu kaa ke election ngɛ nɛ a maa pee, nɛ a maa hla blɔfo nɔ ma de substantive executives nɛ a maa tsu ní ɔ. Ke be mi ɔ, i na kaa ni nɛmɛ nɛ a ngɛ piɔ pee a gbɔ a he tso nɛ a ngɛ ní tsue, a le bua. Lɔ ke a pee we election nitsɛ nɛ a na nihi nɛ a ngɛ ní ɔ tsue nitsɛ ɔ, daa nɔ sane ngɛ kpe ɔ mi, tso le ja. Yeah, lɔ lɛ. Lɔ ma kpa nyɛ pɛɛ, o kɛ executives ɔmɛ nɛ piɔ. Nyɛ bɔ mɔde nɛ forms ɔmɛ nɛ a je kpo. Ke imi hu ma ba wo eko nɛ ma ba wo eko, aloo imi lɛ nyɛ su mi nɛ ma ba. Oh, wa ma open ha nɔ fɛɛ nɔ. Yeah, okay, yo lɛ, i ko. Ke kaplɛ ngɛ nɔ ma ba wo lɛ problem be. Ke kaplɛ ngɛ nɛ ma kɛ ba wo form ɔ. Okay, nɛ nyɛ ma jua form ɔ kake nyɛ. O piɔ eko lɛ wa pui tɛ lolo. Ke ma po lɛ. Tɔ lɛ sure kaa nɛ nomination form nɔ lɛ tɛ ma ba. Kɛ je yi nɔ kɛ ba zugba. Wa be ɛ pee equal. Kɛ e nɔ ja lɛ, ja ji be nɛ e yaa. O ya different elections nɔ nɛ ɔmɛ o ja. Even parliamentary kɛ presidential nɔ ja pɛ a piɔ. Lɔ i kpɔ pɛ ke Dangme Musicians Association ke be ɔ su nɛ o ma form womi for election, for executive position, president kɛ e he tɛ nɛ o ma wo, tsɔ na nɔ. A vice kɛ he tɛ, secretary kɛ he tɛ, PRO kɛ he tɛ, tsɔ na nɔ. Alright. Mawu nɛ e jɔɔ saminya. Ke be ɔ su i kpɔ pɛ ba wo form ɔ nɛ mo hu da si eko. O de he bi ke na kpɔ ma wo eko ko, tsɔ na nɔ. Ɛhɛn. Mawu nɛ e jɔɔ nyɛ saminya. Alright. Piɔ, mɛɛ ji nyɛ chairman? O piɔ wa chairman ɔ is Living Tree. Living Tree. Gbeti. Lɛ hu lalɔ. Lɛ hu lalɔ. Okay, lɛ ji nyɛ chairman. Yeah. Alright. Chairman, i tsɔ nɔ wo mi si ke wa ma kpe, i nu e hu. Mo tsɛ mi nɛ wa kpe, o nu lo. E hi kaa nyɛ ma ha nɛ ma ma nu nyɛ he pe daa nɔ, nyɛ ma hi munyu nu ngɛ se. Nyɛ ha nɛ nyɛ gbi nɛ sɛ kɔ hiɔ mi. Nɛ eko ɔ ma bi ma hi dee ɔ, ke a nu nyɛ gbi pɛ, a maa na kaa, dabi, nɛ wa nu nɔ tsa ja. Tso na nɔ. A ke nyɛ sika komɛ pile ngɛ, ni royalties komɛ pile ngɛ music a kɛ kpe ɔmɛ nɛ piɛ nɔ, nɛ nyɛ ya register kpe ɔ, nɛ piɛ pɛ ji nyɛ ma wa lalali ɔmɛ nɛ a register a la amɛ, nɛ royalties ɔmɛ a na nɛ a ya hi ngɔ ɔ, mɛni nane hia nyɛ hia ɛ? Otsumi, jamɛ a nɔ́ ɔ ma pee piɔ, ke nɔ ko de mo ke i kɔ̃ anɔkuale. Lɔ ɔ ma he pɔtɛɛ nɛ wa wo kpe ɔ kɛ ma si ngɛ, konɛ wa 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 bi nɛ a nine kɛ su kɔlɔ ma nɔ. Se e piɛ ha kake peemi. Ke kake peemi be mi ɔ, laa mo ngɛ de ke sika pile ngɛ hyɛ, nɔ nɛ o ke sika pile ngɛ ɔ, mɛnɔ ma ya wo? Ke wa wa we wa si bi ɔ, mɛnɔ ma ya wo? Alright, Prophet, nini mo tsu kɛ lɔlɔ se, o ma na kaa piɔ, nyɛ register kpe ɔ, nyɛ maa pee election, election ɔ bɛ lo? Nɛ nɔ́ ko hu ngɛ nyɛ hɛ mi nɛ sa nɛ nyɛ pee. Nyɛ he we yi kaa ke election ɔ bɛ lo, still nyɛ ngɛ se kpɛe lɛ. Nyɛ piɔ, kake peemi ɔ, mɛnɔ ma ha nɛ kake peemi ɔ ma ba? Pi nyɛ executives ɔ? Yes, wa executive ɔmɛ nɔuu kɛ. Lɔ mɛni nane nyɛ hia ngɛ kake peemi kɛ ma tsuo pɛ? Se nɛ nyɛ hɛ piɔ. Yeah. Ona, sometimes ngɛ nɔ, wa executives ɔmɛ kɛ wa ngɛ general kɛ ha lalali ɔmɛ loko wa ngɛ executive. Ona kiki be nya ngɔ. Nɛ nɔ ngɛ de nɔ, wa ba pee meeting ngɛ he mo nɛ nomination forms ma je kpo. Wa last meeting wa ba pee mo. Nɛ ko yɛ nɛ eko ngɛ nɛ general meeting lɛ wa ma tsɛ. Konɛ wa kɛ fɔ angmɛ kaa be nɛ ke kɔ̃, nomination forms ma je kpo. Nyɛ tsɛ meeting ɔ how many weeks je? Oh, weeks be, kiki be. Months. Month be. Yes. Wa ya 2 months mi. Ah, wa ya 2 months mi pɛ je. Lɔ e be kɛ nyɛ ma tsɛ meeting. E be kɛ nɛ general meeting ma ba. 2 months ɔ mi kɛ tsɔɔ. Yeah, nɛ na nɛ mi kɛ ɔ because of festival. Okay. Ke asafotu. Ke wa piɛ we ja, e ma ha nɛ Wami tsɛmi ma pee, e ma pee bɔɔ because wa be hiɛ. Sa nɛ wa time ha festival nya gbe nɔ konɛ wa tsɛ. Lɔ ɔ e be kɛ nɛ wa ma tsɛ general meeting. Mi blɔ nya nyɛ to kɛ ha secular artist ɔmɛ, ni mɛ nɛ mɛ hu a pee we gospel music ɔ. Mi blɔ nya nyɛ to ha mɛ kɛ nyɛ he piɛmi? Wa to blɔ nya even long time kɛ je meeting ɔ sisi, meeting nɛ ɔ, wa kpe nɛ ɔ sisi jemi ɔ, wa fɔ mɛ nine momo. Se piɔ kaa mɛ lɛ a hɛ duɛ ha kuiɔ. Kike i be nya ngɛ ɔ, imi hu i ngɛ mi nɛ wa meet mɛ ni fa one on one. Mɛ lɛ a ngɛ nɔ delay, jinɛ he nɛ wa su ɔ, wa su tsitsaa. Ya kaa nomination ɔmɛ nɛ wa pee piɔ kɛ ha nɛ ki executive la mi kɛ da si piɔ tututu ɔ, e sa nɛ a ti ni komɛ a he nɛ hi. E sɛ nɛ gospel sɔuu nɛ ya. Lɔ ɔ kike be nya nɛ nane ke kaa ke peemi ɔ nɛ i ngɛ nɔ́ ko dee ngɛ mi ɔ, e ko i nɔ nɛ. A be mi lɛ up to now, wa ba form platform, wa mɛ kɛ form different platform nɔ, konɛ wa kɛ bua a nya. Lɔ ɔ, enɛ ɔ hyɛ nɔ ngɛ ma Ga ma wami kikɔ. Tsapi kikɔ nɛ a ngɛ nɔ pee. Se wa dã wa ngɛ nɔ pee different. Wa ngɛ difficult kɛ ha nɔ peepee. Se jinɛ nɛ ɔ wa ko su tsitsaa. Okay, lɔ ɔ, apart from gospel artists, secular artists ɔmɛ, mi group of people hu nɛ a ma ya ma ba piɛ kpe ɔ he? Oh, enɛ ɔ lɛ, even sound engineers kɛ ha Atai, radio journalist kaa bɛ nɛ o ba enɛ ɔ tsuɛ nɔ, Mɔmɔ Tai. Yes. Mɔmɔ Tai. Okay. Lɔ ɔ, ni komɛ, even instrumentalist, nɛ wa Tai. Okay. Nɔ ke ni ngɛ munyu ɔ tue nɔ ke a kaa li mi tsololo ɔ, e kpale ngɛ dee. Atai, e ma wa mɛ wawɛɛ. Lɔ ɔ, i kpɔ pɛ ko ngɛ hiɛ nɛ lalalɔ ji o, i kpɔ pɛ engineer ji o, promoter ji o, journalist ji o, i kpɔ pɛ anything that has to do with music, i kpɔ pɛ promoter ji o, blogger ji o, you has to do with music, i kpɔ pɛ ke be ɔ su ɔ, o ma ya ma ba wo form, i gbo mi lɔ, ba wo form, ke kaplɛ ɔ ma nyɛ nya ke to ɔ, ba wo form. I he kaa ma jua kɛ kaa 200, 300, 400 kɛ ya tsɔ na nɔ. Ɛhɛn, Mola Scaffold si ba wo eko, ní tsumi ɔ ko ma ya ma tue fine. Nya ke to ɔ ba wo eko. Give Joy ke be ɔ su ɔ i ngɛ o dee, ke i ngɛ kaplɛ ma wo eko. Tsɔ na nɔ. Ɛhɛn, ma wo nɛ e piɔ e sami nya. Chairman, piɔ, kpe ɔ nɛ nyɛ hí yaa nɛ ma bi ke, mɛni intervals ngɛ mi ke, benɛ nyɛ je si ɔ, nyɛ piɔ lɛ week week loo, 2 weeks loo, monthly loko ji, ní ngɛ yae ko? Yeah, first ɔ, ke wa kpɛ se paa, monthly wa ba meeting. Every month. Month, ɛhɛn, wa ba. Nyɛ bɔni dues womi mo? O, wa ngɛ wo momo. Dues ɛ nyɛmɛ? Dues ɔ, wa ngɛ wo 5 cedis pɛ. Every month? Every month, 5 cedis. 5 cedis. Yeah. Lɔ ɔ out of this dues nɔ, ke nɔ́ ko ba nɔ ko nɔ, ma tsɛ welfare ɔ, kɛ nyɛ biɔ lɛ? Yeah, mo tsumi. E fɔɔ si kɛ ha, kake welfare ɔ, ke a li ní wa de we ja lɛ, ke o papa, aloo mami, aloo o bi. Nɛ ní tsɛ nɛ ɔ, e kpɔ pɔ na nya. O papa, loo mami, loo bi. Enɛ ɔ kikɔ a ma wa o. Jehanɛ se o launching peemi. Kɛ mo nitsɛ a li ní o je wa he ɔ, blɔ nya komɛ tomi ngɛ kɔlɔmɔ kaa ngɛ welfare nɔ. Ní tsɔɔ kaa nyɛ ngɛ constitution. Kpɔ pɛ. Nɛ e ngɛ piɔ. Nɛ ke i ngɛ copy hlae, a ma ya ma ha mi copy nɛ ma kane. Nyɛ ma na. I nu we kaa nɔkɔtɔma ko ngɛ wa Ga Hɔkpa nɔ nɛ ngɛ, is it musical or mɛni, i he je biɛ nɔ. I kaa tsɛ kɛ? Wa tsɛ ke Rusty. Rusty. Mi ji e blɔ nya? Okay. E ji chairman kɛ ha Ga Adangbe, Ga music ɔ, music Ga side ɔ, e ji Ga, e ji chairman nɛ e ngɛ lejɛ ɔ nɔ ye hɛ. Okay. Organizer nɛ a wo mo kɛ replace nɔ ko loo mo ji organizer nɛ a gbo he tso, a gbo he tso? Jinɛ first ɔ, benɛ wa ya nɛ wa pee election ɔ nɛ a kɛ wo wɔ kɛ to nɔ́ nya lolo ɔ, a gbɔ ye tso nɛ i wo we. Anɔkuale ji kaa i be de kaa. Lɔ ɔ i pack lɛ kaa kɛ ha nɔ kpa. E peeɔ kaa a kpale pa tsɛ mi meeting eko hu kɛ ha kaa a hia kaa, e hia kaa godogodo ɔ, ja ye he sɛm, konɛ wa kɛ wa ní tsumi ɔ, lɔ ɔ lɛ ha nɛ a kpale ba womi kɛ womi ekohu. Mo ji assisting loo mo ji organizer nitsɛ? Piɔ lɛ i ma work ke i ngɛ assist. Assist. Okay. I nu kaa nɔ komɛ nɛ lɛ kaa assisting, a na kaa a ngua ní tsumi ngɛ a dɛ. Oh, no. Mi ji nya je mi. Nɔ́ nɛ ma nyɛ ma de ngɛ nɔ́ nɛ ɔ je ɔ, sometimes wa ní tsumi lɛ hi a. O ní tsumi ɔ, e ngɛ very, very important kaa ke a ha mo ní tsumi ɔ, o tsuɔ lɛ on time. Ke do be de kaa nɔ ma ba po ɔ, o ngɛ nɔ ko nɛ he si ba mi mi ɔ, ma nyɛ ma kɛ suɛ ke kpɔ pɛ nɛ o assist mi ngɛ nɔ́ nɛ ɔ mi ke i ba lolo. Wa piɔ kaa kɔlɔ ɔmɛ lɛ, a ya nu sisi fai mo. O na, enɛ ɔ ma pee mi he je ɔ lɛ ba hu nɛ ma assist mɛ ɔ nɛ. Se tsa pi kaa nɔ ko de ngɔ ní tsumi. Alright. E ko e sa nɔ́ ba, lɔ bɛ, enyɔ etɛ still o bɛ. Lɔ nɛ o bɔ a ba na kaa no, jinɛ wa gbɔ nɔmlɔ nɛ ɔ e tso be ko mi lɛ nyɛ we, e wo we ngɛ de kaa wa ma kpale tsɛ ekohu kaa eko a li ní ke assist mo ɔ, e ma nyɛ maa hi lo. Nɛ be nyɛ maa da si kaa lɛ i kaa tsa pi assistant ɔ, ke ba assist mo ɔ nɛ e maa hi lo. Okay, lɔ tsa pi kaa nyɛ je nɔ ngɛ e blɔ he ɔ. Se nyɛ kɛ nɔ ko ba nɛ e ngɛ e wa. Yes. Okay. Alright. Secular artist ɔmɛ ɔ, nyɛ nɛ lɛ kaa eko ɔ nyɛ ní peepee ko ma he nɛ ha nɛ a sume nɛ a ba. Kiki i be nya ngɔ, ma nyɛ maa ba kaa i be nyɛ ma de ke wa ní peepee ko ma he, se ko ngɛ nɛ ma nyɛ maa ba mi ja. Ya kaa be komɛ ngɛ nɛ last ko wa ba kpe kikɔ nɛ wa invite nɛ nɔ kake ba. Nɔ kake je e kpo kɛ ba, kiki i be nya ngɔ. Nɛ ngɛ wa meeting pee mi sisi ɔ, wɔ executive ɔ komɛ wa behaviours komɛ nɛ wa put ɔ, i to he kaa e na. Nɔ nɛ e na godogodo ɔ, e ma ya de. Lɔ ní ngɛ de nɔ, i ngɛ de konɛ wa tsa ke wa je ba. Yes. I kpɔ pɛ, o lɔ o nyɛmi mo de je nɔ. Ní ngɛ de ɔ nɛ. Nyɛ tsa ke nyɛ je ba. I mu i tai, wa tsa ke wa je. Enɛ komɛ hu ha ní i yɔse kaa nɛ nɔ ba ngɛ mo leader hyɛ ɔ, nɛ ko bɔ ní misbehave mi bɔbɔbɔ, e ma gba e nya. Nɛ ke a de ɔ, e ma jɔɔ a bi a ma kɔ ní. Se i ngɛ nɔ de si tsɔɔ kaa piɔ lɛ tsake mi ngɛ ba. Ke nɔmlɔ nɔ etɛ kɛ enyɔ komɛ nɛ a daa si ɔ, wa ba wo kɛ fɔ si kaa ke nɔ kɔlɔ ɔmɛ ma nyɛ ma buti ɔ, wa ma ya. Whether wa hyɛ ji o, wa hyɛ ji o, we move forward. Mɛɛ ji nyɛ PRO piɔ? Okay, Minister Isaac Jubua, lɛ ji wa PRO, lɛ lile. Piɔ wa tsake kpa we, lɛ lɛ ngɛ nɔ. Lɔ ke nɔ ko ɔ lɛ nɛ nyɛ tsɔɔ nɛ a jeɔ munyu nya ha nyɛ. Lɛ ji nɔ nɛ jeɔ munyu nya ha wɔ. Okay, lɔ so far, jie kɛ jie nyɛ nyɛ tsɔ nɛ e ya je munyu nya ha nyɛ? Oh, ngɛ ye ngmɛ mi ɔ, bɔ kaa wa tsɔ lɛ Okɔ hiɛ ɔ, e ya. Ya be ko mi hu wa tsɔ lɛ Somanya. Se de a nyɛ we nɛ ya, e tsɔɔ wɔ reason nɛ e nyɛ we nɛ ya lɔ, wa nu sisi a hu ja. E jɔmɛ lɛ wa tsɔ lɛ Obonu TV, se lɛ hu e ha wɔ excuse ko nɛ e be nyɛ lɔ, lɛ hu wa na nya ha. Lɔ kɔlɔ tsɔɔ we kaa wa tsɔ. Radio Ada hu ma de ke wa tsɔ lɛ si ha ke ko lɛ hu. I li kaa yɛ je lɛ jɔɔ blɔ fa nɔ kaa de a. E ya lo e nyɛ we nɛ e ya. Se ke wa tsɛ lɛ wa de ɛ hu e ha wɔ ke ngɛ he ko ɛ dɔ, i ngɛ hiɛ i be nyɛ ma ya. Lɔ a mi lɛ i nu sisi kaa eko nɛ ngɛ piɔ lɛ ha nɛ nyɛ we nɛ ya. Ní tsumi ko tsiɔ lɛ bɔ. Ní tsumi ɔ, e dɛ lɛ ngɛ asɛ PRO ɔ, a mi lɛ e dɛ lile nɛ ngɛ. Okay. So o li kaa a kɛ nɔ ko ngɛ assist? O, tsa pi kaa i li a kɛ nɔ ko assist o we, jɔ kaa i ngɛ kpe ɔ. Nɛ lɔ nɔ ko hu kaa ja. A kɛ ma e nane. No. Nɔ ko. Tsɔɔ nɔ ko hu kɛ ya je munyu nya instead of Isaac. Dɛbi. Because Okɔ nɛ wa tsɔ lɛ lɛ a je munyu nya. Then the rest ɔ nɛ mɛ nɛ wa tsɔ lɛ ɔ, lɛ tsɛ e tsɔɔ kaa o, enɛ ɔ he je i be nyɛ ma ya. E piɔ mi kaa dama munyu ɔmɛ ɔ, i ngɛ la ma su chairman nitsɛ. Chairman, enɛ ɔ lɛ ma do ngɛ hiɛ. Munyu komɛ ngɛ nɛ organizer i kɛ i be nyɛ ma biɛ. Mo chairman nɛ ma bi o kikɛ ma munyu ɔ, tsɔ na nɔ. Ɛhɛn, portfolio fɛɛ, kaa bɛ nɔ de ɔ kɛ he tɛ ɔ. Question ko fɛɛ kɛ he nɔ e sa nɔ bi ngɛ. Ɛhɛn, tsɔ na nɔ. Lɔ chairman, ki su o ngɔ. Ke kɛ ma munyu, da ma munyu nya kɛ too lɛ, bimi sane ɔ ko ngɛ nɛ o ngɔ ma bi ngɛ. Ɛhɛɛ, ma nɛ e peeɔ e saminya. E peeɔ mi kaa e be kɛ ma nu he konɛ wa sɛni. Prophet, i kpɔ pɛ piɔ he nɛ wa suɔ. Wa ma wo Adukɔ nyagbe munyuhi nɛ wa kɛ ma po se, se i ngɛ kusumi kpɛɛ nɛ ma pee tsɔ na nɔ. Ɛhɛɛ, kusumi kpɛɛ wa biɔ Ga-Dangme munyuhi tsɔ na. Lɔ ɔ i de we ke i bi pɛ kɔ je nya. Ko li hu ko wa ngmɛɛ ha ma bi. Ɛhɛɛ, wa ngmɛɛ ha ma bi nɛ mɛ a tsɔɔ wɔ tsɔ na nɔ. Ní kasemi wa kase. Lɔ ɔ ma po ye ma ba nɛ ke i ba kusumi kpɛɛ ma tsa nɔ. Wa ngɛ nɔ nɛ wa tsɛɛ kusumi kpɛɛ. Hyɛ nɛ wa biɔ wa nyɛmimɛ ɔmɛ nɛ wa kɛ mɛ sɛɛ, wa biɔ mɛ Ga kɛ Dangme bimi sane nɛ a jieɔ nya kɛ haa wɔ. Ke e su we konɛ wa nyɛ nɛ wa je nya, wa ngmɛɛɔ he ha nyɛ, nɛ nyɛ hu nyɛ jeɔ nyɛ juɛ kpo saminya tsɔ. Adaa Asafo Tufiam nɛ ya peeɔ gbijurɔ nɛ wa yeɔ ngɛ wa kpokpa nɔ yɛ, o fia tu yɛ? Yɛ, i ya yɛ. I na ekomɛ, bɔ nɛ a plɛ kɛ tloo matsɛ ɔmɛ. Okay. Bɔ nɛ a plɛ kɛ tloo matsɛ ɔmɛ, i na kɔlɔ lɛ ko yɛ. A ngɛ kɛntɛŋ ko nɛ a kɛ tloɔ nyu nɛ e pueɔ e si. O naa lɔ? Yeah, lɔ ɔ i ya nɛ lɛ physical kikɔ. So o naa ngɛ TV? I na ngɛ TV nɔ. Okay. So o le kaa e ngɛ nɛ a peeɔ? I le kaa a peeɔ. O na kɛntɛŋ ɔ yɛ aloo o nɛ yɛ? Kɛntɛŋ ɔ i na kikɔ yɛ ngɛ TV nɔ, se i ya nɛ nɛ a hiɛ kikɔ. Nɛ mo nɔ mo ngɛ area mi lejɛ ɔ nɔ yɛ nɛ, wɔ nɛ wa be lejɛ ɔ nɛ. You know, nɛ i sungbe i pɛ i puɛ ya mi. Kɔ e su be nɛ ke su jamɛ a be ɔ bo hu i ya blɔ. Lɔ ɔ nɔ nɛ ngɛ wɔ hiɛ ngɛ ma se kɛ Ga kpokpa nɔ nɛ lɛ e be Adaa kpokpa nɔ ngɛ hiɛ ɔ. Ke a de ke Adaa Asafo Tufiami, mɛni nɔ ji? Piɔ kaa lɛ lɔ ngɛ de Asafo Tufiami e ngɛ kɛ ha kusum. Amɛ a kusumi ní tsumi kɛ je sisi je ɔ, a ya nga nɔ nɛ i le. Nga nɔ yami ɔ, níhi fu jeɔ mi ngɛ lejɛ ɔ. Lɔ ɔ ke a ya nga nɔ, nɔ́ nɛmɛ nɛ a jeɔ mi lɛ i be nyɛ ma de. Benɛ e lɛ hu e le je nɔ nɛ e ngɛ wɔ dee ɔ nɛ. Wa Ga kɛ Dangme kpokpa nɔ, wa ngɛ Huape loo Tsuapo ɔ mi kakaaka kpaago. Wa ngɛ a mi gba mi Ga kɛ Dangme kpokpa nɔ, wa ngɔ Dangme po pɛ kpokpa nɔ, kake ji Nugo, kake ji Adaa, te nɛ no le ko? Oh, Nugo, Adaa, wa de ke i le Klo Yilɔ kɛ Yilɔ Klɔbɔ lejɛ ɔmɛ. Okay, o le bɔɔ fine, o le bɔɔ fine. Nyɛmimɛ, enɛ wa bi yɛ lɔ, nyɛ hu nyɛ ma na kaa e bɔ e mɔde kakaaka kpaago, nɔ nɛ e peeɔ, i tsɛɛ enyɔ, e tsɛɛ ko kɛ ta he, wa kɛ lɔ ma ta. O le nɛ a tsɛɛ akekle? Yeah, akekle nɔ, ngɛ tafla, ngɛ gbe nɔ side ɔ wa ngɛ nɔ́ ko nɛ a tsɛɛ ke akekle. O na, lɔ ɔ nɛ i le eko kaa e ja. Nɛ o ma de ke ngɛ akekle ɔ ko ɔ, ngɛ matsɛhi a nɔ́ ko ngɛ nɛ a tsɛɔ ke akekle. Okay. Si i ma, ngɛ gbe nɔ side ɔ, akekle ɔ, mɛni nɔ, mɛni a kɛ? Sɔ be nɛ ke i ya ma fɔ akekle. I ya ma fɔ akekle. Mɛni nɔ, mɛni a fɔ kɛ? Nɛ a hlo yi. Nɛ kaa va a hlo la kɛ ya fɔ akekle. I kpɔ pɛ e. Wreath. Nɔ nɛ wa tsɛɛ wreath. A pee kaa flower, flower. A tsɛɛ akekle. Oh, okay. Imi hu ye first time nɛ i ngɛ le je nɔ. Lɔ ɔ, nɔ́ ko ngɛ o kpɛɛ ɔ mi. Nɛ matsɛ yemi hu akekle ɔ mɛni nɔ? Lɔ ɔ lɛɛ i be nyɛ ma kale tsɔ, lɔ ɔ lɛɛ e escape mi ɔ nɛ, se i nu nɔ́ ko kaa ja. Blɛfo nɔ tsɛɛ nɔ́ ko belt, tso le belt? Yeah, i le belt. Okay. Kɛ Dangme nɔ ma tsɛɛ kɛ? Ni komɛ hu tsɛɔ, yi ɔmɛ a nɔ la tsɛɔ ke halɛ. Halɛ. Ɛhɛn. Yi ɔmɛ a nɔ nɛ i ngɛ dee, nyumu ɔmɛ a nɔ i ngɛ dee. Nyumu ɔmɛ a nɔ lɛ mlɛmi kpa. Mlɛmi fimi kpa. Okay. Yeah. Mlɛmi kpa, mlɛmi fimi kpa. Te nɛ wa wo? Mo lɛ nɛ ma wo mlɛmi fimi kpa mo. Mlɛmi fimi kpa, okay. Yo, i nu, Mawu nɛ jɔ saminya. Nyɛmimɛ, mo nɛ nɔ kusumi kpɛɛ nɔ. Lɔ, o na kaa níhi fu ngɛ o kpɛɛ ɔ mi. Ligbi ekpa wa ma ta ní eko hu kɛ ta. Imi mo nɔ nɛ i kase nɔ́ ko kɛ ta, imi ye nɔ Kusumi kpɛ ɔ nɔ ji nɔ nɛ. Mawu nɛ e jɔ sami nya. A tsɛɛ mi Nyɛmi Nyumu Ransford Kwabena Adjatey. Kusumi kpɛ ɔ pɛ ji nɔ nɛ. Nɔ nɛ piɛ ɔ, wa kaa tsa nɔ nɛ wa hyɛ nɛ wa kɛ ní tsumi ɔ nɛ e ba e nya gbe. Prophet, wa hyɛ piɛ ɔ wa ngɛ nya gbe. Mɛni slɔmi gbi o kɛ ma ha nyɛmimɛ nɛ a ngɛ La pee piɛ ɔ? Yo, e piɔ kaa i be tsɔɔ ko nɛ ma de se, kaa be nɛ Dama ngɛ piɛ ɔ, wa ngɛ Dama ku nɛ e fɔɔ si kɛ ha La pelihi. Wa ngɛ La mɛ pee nɛ, nɛ a ngɛ kpo jee. Se piɔ kaa loko ji wa maa su tsitsa a, ke nɔ ko ngɛ he ko nɛ e kɛ e he wie Dama mi lolo ɔ, e ngɔ he kɛ wo, konɛ wa pee kake ngɛ lejɛ ɔ, nɛ La amɛ nɛ wa ngɛ piɛ ɔ he jua nɛ wa kɛ ha ma kɛ ma se bimɛ. Konɛ kɛ gu lejɛ ɔ mi ɔ, be nɛ wa ji kɛ be nɛ wa tamɔ, be nɛ Mawu hla wɔ kɛ fɔ si ha nɛ wa kɛ tsu e ní ɔ nɛ na kɛ wo wa dɛ ɔ, e je kpo nɛ ma nɛ na. Se piɔ kaa piɛ ɔ, e ba mi kaa wa ngɛ nɔ́ ɔ pee gu. O na, piɛ ɔ, ní kɛ si nɔ, wa ma nyɛ nɛ La pelɔ paa ngɛ gift ɔ nɛ ma La pee, se ke gbe La pee mi nya, e maa ye hiɔ bɔɔ nɛ e maa yi bicycle ko ɔ kɛ ngmɔ mi ya daa ligbi. Piɛ ɔ, be nɛ je ɔ mi ngɛ ya ha, pee kake, pee video ta he, nɔ́ nɛ a de kaa nɔ́ kɛ tsɛɛ La se, kɛ promote La. Tso na nɔ, lɔ ɔ maa hia nɛ maa hi hu. Pe o maa pee La babauu nɛ hu o be nyɛ maa tsɛɛ kulaa se. Mawu nɛ e piɛ wa he sami nya. I de we ke album launching ɔ e hi o. Ke o le kaa o ma ye ma pee, nɛ o ma ye ma tsɛɛ se ɔ. Because La lɛ ke o pee nɛ La tlɔ tsumi ɔ, lɛ ko o pee we po hu e hi. Tso na, Mawu nɛ piɛ wa he. Alright, osɔfo, kaa be nɛ i ngɛ dee nɔ, wa hyɛ, piɛ ɔ ni nɛmɛ nɛ kpaako a ma La ní tsumi ɔ mi ɔ nɛ. De mi nɔ́ ko wa je. Yeah, i ma ho he si ba ɔ kɛ advice mi bɔ, ha mi advice kaa e ko ba mi kaa a sɛ ní tsumi ɔ mi gu. Be nɛ a wo we advice ngɛ nihi nɛ a sɛ ní a ngɛ ní tsumi ɔ mi momo we a dɛ. Ke o na we nɔ ko nɛ ngɛ ní tsumi ɔ mi kɛ dɛ ɔ, e peeɔ kaa o sɛɔ nɔ́ ɔ mi gu nɛ pɔ ba tɔɔ mo. Se i ngɛ mɛ pɛɛ kpa nɛ ni nɛmɛ nɛ a ngɛ ní tsumi ɔ mi kɛ ɔ, a wo ga womi ngɛ a dɛ. Konɛ kɛ gu ga womi ɔ mi ɔ, a maa na he nɛ sa nɛ a sɛ mi ngɛ. Kɛ piɛ ɔ he nɛ wa ngɛ ha ní tsumi ɔ nɛ e ma wo wami kɛ ha. Be nɛ pee nɛ wa ko sɛ ní tsumi ɔ mi nɛ ba pee nyagba kɛ ha wɔ. Alright. Piɛ ɔ, he nɛ wa suɔ wa kɛ ní tsumi ɔ ngɛ e nya gbe ba. Osɔfo, ha wɔ o locations, o social media handles kɛ he nɛ ke wa ngɛ online, wa maa na mo ngɛ, eko ɔ o sɔlemi branches ɔmɛ kɛ nɔ́ ɔmɛ konɛ wa kɛ ní tsumi ɔ nɛ hi e nya gbe ba. Yo, e peeɔ kaa piɛ ɔ, ngɛ i location lɛ, kaa be nɛ i de ɔ, i hi he kake lɛ, se ke o ba ka sɛ ngɛ Ada Junction, Amlakpo blɔ nya, ke o nyɛɛ Amlakpo blɔ. Moto fɛɛ ko nɛ o maa na ngɛ lejɛ ɔ, ke o de mɛ ke o ma Prophet Michael Senaya e ngɔ, a ma nyɛ ma wo kɛ ba lejɛ ɔ. Nɛ wa ngɛ nɔ ko ngɛ ye kpɔ mi nɛ wa wo e biɛ hu kɛ peeɔ location. A tsɛɛ Sungbɛ Yoi. Pale mi biɛ ji ya Sungbɛ e lejɛ ɔ. A wo kɛ ma e lejɛ ɔ. Nɔ. O ngɛ Facebook lo? I ngɛ Facebook se piɛ ɔ e ba je kpaako i piɛ. I piɛ lɔ. Ke jehanɛ se hu eko ye number lɛ ya 0241 022 495. 0241 022 495. Ke o tsɛ ɔ, ma nyɛ ma nu ye he at any time. Ma de hu kaa nyɛmɛi ko nɛ nyɛ be de kaa hwɔ o nyɛɛ branch nɛ, hwɔ o nyɛɛ branch nɛ. Wo nɔ ko tutuutu as part of o team. Piɛ o ngɛ sɔlemi, o kpale ngɛ music. I he kaa ke business ekpa ba hu, o maa suɔ kaa o maa pee nɛ e kɛ sika maa ba nya kɛ to wɔ lɛ. Wo nɔ ko nɛ manage o social media handles ɔmɛ kɛ ha mo. Nɛ mo o jo hɛ nɛ e hi lɔlɔ promote yɛ, e hi La hu, ko kɛ La maa wo e dɛ hu nɛ e hi se tsɛ hu. Tso na nɔ. Aha. O kɛ video nɛ je kpo La mɛ? O, i ngɛ video. Kaka kɛ nyɛmɛ. piɔ he, ma check, i ngɛ video eight nɛ e ngɛ kpoe ngɛ. Mɛni record videos ɔ? O videos ɔ lɛ is Gideon Duosi lɛ e sa videos ɔmɛ kɛ ha. Ma hyɛ video ɔ ko, nɛ ma hyɛ bɔ nɛ lɔ ɔ hu e ngɛ ha. Ma hyɛ bɔ nɛ lɔ ɔ hu ma ya ha, lɔ ɔ ma nɛ e jɔ saminya. Piɔ, o munyu nɛ kpɛ si kulaa. Yo, i na Mawu si kaa Mawu piɛ wa he nɛ blɔ nya tomi nɛ ɔ nyɛ nɛ e ya be nɛ sa. Lɔ ɔ jehanɛ se hu ɔ, i ma wo sina kɛ ha nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ e maa hyɛ wɔ ngɛ Facebook, he fɛɛ he ko nɛ e maa click nɛ e maa ba kɛ maa nu sɛ gbi nɛ ɔ, Mawu nɛ jɔɔ lɛ, nɛ e jɔɔ nɔ fɛɛ nɔ ko. Mawu nɛ e jɔɔ nɔ fɛɛ nɔ ko kaa bɔ nɛ Prophet Seth Michael Senaya e de ɔ. From the heart of Adaa Ikpɔpɛ Seke Kpokpaa nɔ, nɛ wa kɛ ní tsumi ɔ e je ba ha mo. Ikpɔpɛ munɔ nɔ mu ɔ e tsɔe mo. Ekohu la we, kaa bɔ nɛ wa hyɛ ɔ, ja pɛ e ngɛ nɛ wa kɛ ba ha mo ɔ nɛ. Ke Mawu bɛ ekohu ɔ, i deɔ daa ke adesa ngɛ kaa kɔɔhiɔ ɔ, ke o na adesa kɛ mu ɔ, nɛ o kɛ sɛni, ke pi ja hu ɔ, ke o na lɛ, o maa tu o hɛ, o maa piɔ he. Tso na nɔ. O le hu kaa je nɛ mi ɔ, wa ba wo jua. Be ko maa su ɔ, wa maa wo, wa maa pee wa he akɔntaa pɛpɛpɛpɛ. O ba bɔ he ɔ ngɛ je ɔ mi, aloo o ba na he se nami. Ikpɔpɛ, ke Mawu bɛ ekohu ɔ, wa maa kpe ngɛ we ɔ se. Mo tsumi.